The Chin Post zohtu le ngaitu nan dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 hniang nikhat zanlei thawngchimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. Kale pengkomh ah chiat thongkul tlap hmannak nawl kan pe lo tiah Pakah nih an thanh. Nihin August nikhat ah thongtlami thong sarih leng cu sac nih luatnak a pek hna. Thonghnih le kum riat phunghrampi a um chung paoh cu federal democracy rampi kan ser kho lai lo tiah NUG Prime Minister Ma Win Khaing Tan nih a chim. Thawngchimnak kan thawk cang lai ma ruat fam bawl ka si. Sagaing ramṭhen Kale pengkomh ah sac nih a chuahmi thongkul tlap cu hman lo dingin Kale pengkomh Pakah nih ralrin peknak an thanh. Sac nih phaisa tlap thar a chuahmi ciat thongkul ca cu dohthlennak a tuahtu hna hmunram chungah hmannak nawl kan pe lo. Hmuh a si ahcun sualphawtnak tuah an si lai tiah Nizan July ni 31 ah an langhter. Kanmah le ṭuanvo laknak hmun pengkomh cio in kan kham. Hmundang pengkomh cio zongah an kham cio lai kan zumh. Minung pakhat sin sac nih a chuahmi tangka thong 20 tlap voi thum tiang kan hmuh ahcun upadi ningin dantatnak kan tuah lai tiah Kale pengkomh Pakapha in ṭuanvo ngeitu nih a chim. Mipi sinin thong 20 tlap hmuh a si ahcun a voikhatnak ah an phaisa chuh le hrawhpiak an si lai i a voihnihnak ah an hman hmuh ṭhan a si ahcun ralrinnak pek an si lai i voithumnak tiang tlaih an si ahcun upadi ningin dantat an si lai tiah an langhter. Chiat thong 20 tlap cu chawleh chawhrawlnak a tuahtu puaisa le non-CDM hna sinah an phawtzamh hmasa lai caah cu bantuk hna he pehtlaihnak tuah in dohthlennak a tuahtu hna hmunram ah hmuh a si ahcun chun an si la, chuh an si lai tiah ralrin peknak an thanh. July ni 27 ah sac nih chuah an timhmi chiat thong 20 tlap cu phungning loin chuahmi a si tiah NUG nih a rak thanh cang. Nihin thonghnih kum 23 August thlathar nikhat ah Myanmar ram pumpi thonginn hmunkip ah thongtlami hna chungin minung thong sarih 749 luatnak pek an si tiah sac nih nihin August nikhat ah a thanh. Kum saupi thongthlak dingin biakhiahnak biakhiahpiakmi President U Win Myint le rampi ruahnak petu Aung San Suu Kyi zong sualphawtnak an khinhmi hna chungin zeimawzat an thlihpiak hna tiah an langhter. Yangon inn thonginn ah thong a tlami hna chungin luatnak a hmu dingmi hna cu an chungkhar nih nihin August nikhat cu hnu tiang an hngah hna tiah RFA nih a ṭial. Sac nih phungning loin an tlaih i sual puhnak phunphun an tuahmi rampi ruahnak petu Aung San Suu Kyi le President U Win Myint cu sual puhnak an tonmi zeimawzat sac nih a hlawtpiak hna nain luatnak kan pe rih hna lo tiah sac nih a thanh. Rampi ruahnak petu Aung San Suu Kyi cungah sual puhnak khinhmi phun 19 chungin phun nga caah luatnak pek a si. President U Win Myint cu sualpuhnak khinhmi phunriat chungin phun hnih caah luatnak pek a si. Atu bantukin sac nih sualpuhnak cheukhat ah luatnak an pek hna nain Suu Kyi le President U Win Myint cungah biakhiahnak tuah cangmi chungin thongthlak ding caan a tan rih caah luatnak taktak an hmu kho rih lo tiah an langhter. Kum 70 le kum riatmi Aung San Suu Kyi caah sualpuhnak khinhmi phun 19 in kum 33 thongthlak dingin biakhiahnak tuahpiak a rak si i tutan sualpuhnak phun nga caah luatnak a pek hnu in kum zeizat thongthlak ding a tan ti cu fiang in theih a si rih lo. Nizan July ni 31 ah sac nih National Defense and Security Council NDSC meeting an tuah i state emergency caan thlaruk an sauh ṭhan tiah theih a si. Sac nih a thanh ning ah tutan thlaruk an sauh chapmi hi thonghnih le kum riat phunghrampi pohmah 425 cherhchan in kan sauh ti a si. Nizan NDSC meeting ah caan sau ngai a lang ti lomi Pu Henry Van Ṭhio zong aa tel ve tiah BBC nih a ṭial. Aung San Suu Kyi thonginn in a chuah zongah sac ralkap a hram in bawmh dingin timhtuahnak kan ngeihmi le federal democracy rampi ser dingin kan ṭuanmi cu aa thleng hrimhrim lai lo tiah July ni 31 zanlei suimilam 4 ah tuahmi NUCC le NUG meeting ah NUG Prime Minister Maung Win Khan Tan nih a chim. Aung San Suu Kyi hi thonginn in chuak sehlaw NUG nan kalning nan thleng lai maw tiin biahalnak tete a um. Cu kong he pehtlai in Aung San Suu Kyi a chuah zongah NUG kan hmuitinh le kan khelhmi hi kan thleng hrimhrim lai lo. Mizapi duhnak in kan kal lai. Aung San Suu Kyi zong mizapi duhnak a zulmi a si. Thonghnih le kum riat phunghrampi a um chung paoh cu federal democracy rampi kan ser kho lai lo. Cu ruangah ralhrang ralkap hna hi a hram in kan bawmh hna a hau. Kan dihlak tein lungkhat, thinkhat in kan ṭanṭi ahcun kan tei hna lai tiah Prime Minister Ma Win Khaing Tan nih cun a chim. NUG President Dua Lasila zong nih federal democracy kan cahren chungah hramhram uknak a hram in bawmh ding le federal democracy rampi ser ding hi a si. A biapi bikmi zong a si fawn. Zeibantuk harnak, hrocernak le tlerhkhonhnak hmanh um ai kun, ralhrang ralkap hna an bia deu ah kan tluk lo ding a biapi tiah a chim ve. NUCC le NUG meeting atu lio aa thleng cuahmahmi Ramkhel kong he pehtlai in ceihmainak an ngei i federal democracy an cahren ningin hmailei karhlan ding le ṭangṭi phu organization hna he rianṭuan dingin biachahnak an ngei tiah Khattip Media nih a ṭial. Sagaing ramṭhen Ye-U peng le Dibeyin peng ah sac ralkap pawl cu rallam sial in an lut i ramri um khuate hna cu July ni 31 zan ah an khua chuahtak in an zaam tiah theih a si. Zahan July ni 31 zan suimilam 10 tluk ah Ye-U khuapi in mawṭaw pali he rallam a sialmi sac ralkap pawl cu Ye-U peng thlanglei Yuata le Zinzung khua lei ah an kal i Ye-U peng thlanglei Dibeyin peng nichuahlei ummi khuami hna le zan ah ralhrial in an zaam hna tiah theih a si. Sac ralkap nih rallam an sial ruangah ralhrial in a zaammi hna hi a thong leng an si i bawmhchanh khawh ding in Dibeyin peng ralhrial bawmchantu phu nih an tawlrelpi hna. Sagaing ramṭhen Khin U peng ah sac ralkap nih tualchung mi pali cu ralphaw hman ding ah an tlaih hna tiah People's Defense Comrade in ṭuanvo ngeitu Chu Khanh Saw nih Khatip Media ah a chim. Nizan July ni 31 ah Khahmaya 708 le 702 in sac ralkap pawl nih Maṭawngci khua le Suika khuami pali cu an tlaih hna i Ingdaingci khua zong hriamngan in an kah ruangah thiam le Thlam le mi umnak inn cheukhat a rawk tiah theih a si. Tualchung mi Mawng Chit, Mawng Khaing, Chip Mu le Phu Dawng hna cu sac ralkap nih an tlaih hna. Sac ralkap pawl cu Khin U peng, Ye U peng le Dibeyin peng ah lut an lut i rallam a sial tawnmi tualchung mi a thattu le tualchung mi hna thilri a firtu an si. Cu pinah Ye U peng Sawphiu khua cu sac ralkap nih hriamngan in an kah i ngakchia pakhat hliam a tuar tiah Ye U hrambunh People Defense Comrade in chimnak nawlngeitu Thu Khanh Zaw nih cun a chim. Nizan July ni 31 zanlei suimilam 5 hrawngah Dibeyin peng ah umhmun a khuarmi sac ralkap nih Ye U peng Sawphiu khua cu hriamngan in an kah ruangah hriamngan kuan cu khuachung ah a tla i ngakchia pakhat hliam a tuar tiah theih a si. Sagaing ramṭhen Suebo peng ah thlahlawh va chuah dingah a kalmi Pyusawṭhi cu bomb kan puahhnawh hna i pakua an thi tiah Wild Tiger LPDF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. July ni 30 zing suimilam 9 le minute 45 hrawngah Pyusawṭhi khua a simi Nyawng Kai, Ṭetidaw, Sining, Kuṭusik le Kuṭuseh le Minsi khua in Pyusawṭhi pawl cu thlahlawh va chuah dingin an kal lioah Myohla in Cumezin lam ah LPDF nih bomb an puahhnawh hna tiah theih a si. Bomb puahnak hmun ah Pyusawṭhi pariat cu an thi colh. Hliampu-mi hi pali an si i pathum hi Yiphiu kung khua ah an thlop hna. Pakhat tu cu Mandalay sii-inn ah a thi tiah Wild Tiger LPDF in ṭuanvo ngeitu pa nih a chim. Nizan July ni 31 zanlei suimilam 3 le minute 45 hrawngah Sagaing ramṭhen Dibeyin khualuhnak datsi dawr pawngah a ummi sac ralkap check gate cu Dictatorship Revolution People's Army DRPA nih an va kah i sac ralkap paruk a ummi cu an paruk ningin an thi dih. An meithal MA1 zun hnih, MA2 zun khat, MA3 zun khat, pistol zun khat, Inaga bomb lung hnih, kuankham angki tuah hnih, kuan bawm hna le meithal kuan phunphun zong an chuh hna tiah DRPA in ṭuanvo ngeitu nih a chim. Debejin khualeng um sac ralkap check gate nih hin khualtlawngmi hna cu an chekhlat hna i tangka an hal tawn hna i a phunphun in an tuahto hna caah kan va kah hna. Check gate hngaktu sac ralkap pawl cu an thih dih caah an meithal zong kan lak khawh tiah DRPA in ṭuanvo ngeitu nih cun a chim. Cu kahdohnak ah cun Yinmapin pengkomh PDF Battalion 30 le Local Mobile Team Division hna i bawm in an kah hna. Ṭangṭi phu lei in aa hliammi an um lo tiah theih a si. Magway ramṭhen Jesucu peng Miyua khua sac ralkap le Pyusawṭhi phu nih umhmun an khuarnak sakhan cu tualchung hriamtlai phu nih an kah i ralkap zeimawzat an thi tiah MG6 Pakapha nih an thanh. Sac ralkap le Pyusawṭhi thazaang 70 hrawng nih umhmun an khuarnak Miyua sakhan cu tualchung hriamtlai phu MG6 nih nizan July ni 31 zinglei suimilam pakhat hrawng ah an kah hna tiah theih a si. Timhtuahnak ṭha tein kan ngeih hnuah an umnak sakhan cu kan va kah i kahdohnak minute 45 tluk hrawng kan rauh hnuah hnu kan tolh tiah kahdohnak ah aa telmi tualchung hriamtlai phu pakhat nih a chim. Kahdohnak chungah sac ralkap le Pyusawṭhi lei in paruk an thi i MG6 Pakapha chungtel pakhat hliamhma a pu ve. Magway ramṭhen Pakhuku pengkomh in July thla chungah kahdohnak voi 20 a chuak i cu kahdohnak chungah cun sac ralkap 63 an thi tiah NUG runvennak vuanci zung nih a thanh. Kahdohnak chungah cun tualchung hriamtlai Pakhuku pengkomh PDF Battalion fonhkomh hna le sac ralkap ṭatmah 55, 77, 99, 101, Khalaya 258, 251 le Pyusawṭhi ṭangṭi hna an i kap. Kahdohnak a chuahnak hmun hna cu Myai peng, Jisacu peng, Pauh peng, Pakhuku peng, Saw peng le Salinci peng ah an si i cu kahdohnak chungah cun sac ralkap 63 an thih pinah 80 hliamhma an tuar. Tualchung hriamtlai phu fonh lei in ralkap pathum nih ram le miphun caah nunnak an pek i pahnih hliamhma an tuar tiah NUG runvennak vuanci zung nih nihin August nikhat ah cathanh a chuah. Karenni ramkulh Loikaw in Mube lam nihnih chung kahdohnak ah sac ralkap pakul an thi i meithal cun riak kan lak lengah motor pakhat kan hrawh tiah KNDF nih a langhter. July ni 24 le ni 25 ah Loikaw khua lonh Mochi Susi khua lei ah rallam a sialmi sac ralkap le Mube in Loikaw lei ah a kalmi sac ralkap pawl cu KA, KNDF le Loikaw PDF hna nih an rak kah hna tiah theih a si. Nihnih chung kahdohnak ah sac ralkap pakulnak tlawm lo an thi i MA1 meithal zun nga, MA2 seh meithal zun khat, MA3 zun hnih telin zenkuan le ralkap thilri zong an chuh hna. Sac ralkap motor pakhat zong KNDF le ṭangṭi phu nih an hrawh tiah theih a si. Cu pinah sac ralkap nih Phekhung Mube lam in Loikaw lei ah ralkap thazaang an chap i Mube khua chuah lamthluan kip in KNDF le ṭangṭi phu hna nih an kah hna caah nifatin ti awk in kahdohnak a chuak. Loikaw Mube Phekhung motor lampi ah sac ralkap an cawlcangh lengmang ruangah dohthlennak tuahtu hriamtlai phu he kahdohnak a chuak khomi a si caah mizapi ralring tein umkal dingin KNDF nih an thanh. Myanmar ram pumpi in July ni 30 le ni 31 nihnih chung kahdohnak ah sac ralkap 120 an thi tiah theih a si. July ni 30 ah Sagaing ramṭhen in sac ralkap 46, Sian ramkulh ah 13, Chin ramkulh Mindat ah pariat, Mandalay ramṭhen ah panga le Paku ramṭhen ah pakhat tiin nikhat chungah sac ralkap 73 an thi. July ni 31 ah Karenni ramkulh in sac ralkap pakul, Sagaing ramṭhen ah pakul, Mandalay ramṭhen ah pali le Paku ramṭhen ah pathum tiin ralkap 47 an thi. Sac ralkap a thimi cazin langhtermi hi tualchung hriamtlai phu hna nih an langhtermi le an chimmi cazin khawmhsuat in kan langhtermi a si tiah Khatip Media nih a ṭial. Tutan kan thawngchimnak camah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.